kandi abahemwerewe canke mwaramutse bivanye naho muherereye ijyanye no ku migabane y'amakungu ya kure bahereye mu karere k'ibiyaga binini eka namwe muherereye mu gihugu cacu ciza c'u Burundi turi kw'igenekerezo rya 21 Ruhuhuma 2024 tukaba tugarukanye amakuru atosoye abayatojwe n'abamenyesha amakuru bacu baherereye ijyanye no cane nkamwe mwahejeje gufyonda sabone ku batarabikora manuka munsi y'iyi video uracubona ijambo sabone ufyondeko uracubona n'akazojya nyene ufyondeko amatuje turabana mu makuru tubagezaho kuri imbonesha kure ari nayo yanyu. Ndababwiza ukuri ko hakomeje gusohoka amakuru akomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi. Ntabatindiye rero nabagezaho ibyo tugiye kwibandaho muri aya makuru. Ubu ngubu leta iyobowe na Vladimir Putin ubwo ni igihugu cy'Uburusiya, igihugu gikomeye cyane tayari kinjiye mu kibazo cyo mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'ibibazo byose byugarijwe n'akarere k'ibiyaga bigari. Ibyo turabigarukaho muri aya makuru. Turaza kubabwira ko Minisitiri w'Intebe uraza kumva muri aya makuru wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yasezeye, kandi icyatumye asezera cyamenyekanye ari nacyo tuje kubabwira, dore ko gusezera muri guverinoma si ikibazo ahubwo icyatumye asezera ese ni igiki. Turaza kubigarukaho muri aya makuru. Turaza no kubibabwira ku bijyanye n'imirwano yo mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ihujije umugwi wa M23 ndetse n'igisigaye cya leta FARDC. Ibyo nibyo tugiye kugarukaho mu makuru agezweho kuri aya masaha y'igicamunsi. Muhawe ikaze mwese. Natinze cyane, reka dutangire iby'aya makuru ari kuvugwa kuri aya masaha. Tayari igihugu cy'Uburusiya kiyobowe na Vladimir Putin kinjiye mu kibazo gikomeye cyane mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane intambara zikomeza kuhavugwa ndetse n'umwuka mubi ukomeje kwiyongera hagati y'ibihugu. Ibi bihugu ni leta y'u Burundi ndetse na leta y'u Rwanda, leta ya Kongo. Ibihugu mu by'ukuri umwuka utari mwiza ukomeje kwiyongera hagati y'ibi bihugu, dore ko abasenguzi mpuzamahanga mu bya politike ndetse n'abakurikiranira hafi iby'izi ntambara bavuga ko intambara umwanya ku mwanya yahita iba hano mu karere k'ibiyaga binini, kandi iyo ntambara yahita igira ingaruka ku baturage b'ibihugu byose batuye mu karere k'ibiyaga binini. Bagaragaza ko iyi ntambara ibaye iri guteganywa hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi yahita igira ingaruka ku baturage n'ibikorwa byabo, ndetse bagaragaza ko ahangaha ibihugu byose byo mu karere k'ibiyaga binini bahita binjira muri iyi ntambara. Rero biratunguranye cyane ubwo Vladimir Putin agize icyo atangaza kuri iyi mirwano, avuze ko ubu tayari agiye kwinjira mu kibazo gikomeye cyane gikomeje gufata indi ntera hano mu karere k'ibiyaga bigari, dore ko ibi yabicishije ku rubuga rwe rwa X. Putin aragira ati ikibazo cyahari mu burasirazuba bwa Kongo ndetse n'ikibazo kiri mu karere k'ibiyaga binini muri rusange twaracyumvise, kandi dufite icyo twakora kandi cyabafasha, gusa twihanganishije abakomeje kugira ibibazo hano muri iyi mirwano. Ndetse abwiye na nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye ko mu by'ukuri bakomeje kwifatanya nabo, dore ko bitunguranye cyane ubwo Vladimir Putin yegamiye ku ruhande rwa Kongo ndetse akegamira no ku ruhande rw'u Burundi. Uri ku ruhande rwa Kongo aba yegamiye no ku Burundi nk'uko bisanzwe bizwi. Murabizi ko rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika zihanganye cyane n'igihugu cy'Uburusiya, cyane mu bya tekinoloji, ibya politike ndetse n'ibijyanye n'intambara. Abangaba ntibahabura habe na gato. Rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika murabizi ko mu minsi yashize zagaragaye zumvikanisha ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishyigikiwe mu kuba bari kurwanya aba biyita umutwe wa M23, ndetse Leta Zunze Ubumwe za Amerika no ku munsi ushize, dore ko umunsi uheze ejo bundi Leta Zunze Ubumwe za Amerika Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga yagaragaje ko u Rwanda rugomba guhagarika ubufatanye rufitanye n'umutwe wa FDLR, ndetse unasaba igihugu cy'u Rwanda guhagarika ubufasha bwose ruha uyu mutwe. Ndetse Minisitiri w'Intebe w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasabye uyu mutwe wa M23 gusubira inyuma vuba na bwangu no guhagarika imirwano. Abangaba rero na muri make M23 yagize ikibivugaho, nubwo yagaragaje akarengane ihura nako, ndetse igaragaza ko hari kwirengagizwa ko ari abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi ngibi icyo mbivugiye ni ukugira tuze kumva neza aho Uburusiya buri guhurira n'iyi mirwano. Ubu ngubu rero biri kuvugwa ko tayari igihugu cy'Uburusiya cyinjiye muri iki kibazo, ariko abasesenguzi mpuzamahanga mu bya politike nuko
bari kugaragaza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahantu ziri Uburusiya butahabura habe na gatoya. Rero Uburusiya bukaba nabwo buje kwinjira muri iki kibazo. Bamwe bakavuga bati ibi bihugu noneho mana yanjye intambara irahita yaguka, dore ko Vladimir Putin mu by'ukuri agaragara nk'umuperezida utagira imikino ndetse icyo yiyemeje aragikora. Ubu rero biri kuvugwa ko Putin mu buryo bw'ibanga yavuganye na nyir'icyubahiro Evariste Ndayishimiye bakagira ibyo bavuganaho mu bijyanye n'intambara ndetse n'umwuka mubi ukomeje kwiyongera hano mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse na hano mu mwuka mubi uri hagati mu karere k'ibiyaga binini. Ariko nubwo biri gutangazwa bityo, byumvikanye neza ko ari n'ikinyoma gikomeye cyane yuko Vladimir Putin ngo ashyigikiye inzira y'amahoro nk'uko igihugu cy'u Burundi cyamaze tayari kubitangaza, ariko binyuze ku mbuga z'abayobozi zigiye zitandukanye, kuko umunyamakuru wacu uherereye hariya mu gisagara ca Bujumbura aduhaye amakuru atubwira ko mu by'ukuri ibyo ari inzira ya politiki kandi idakwiye kujya ku karubanda. Ibi rero igihugu cy'u Burundi ngo cyahisemo kubigira public, mu by'ukuri ntabwo byaciye kuri radiyo y'igihugu. Ibi ngibi rero ngo byifashe bite? Vladimir Putin ngo yavuganye na nyir'icyubahiro Evariste Ndayishimiye baganira byinshi ku bijyanye n'umutekano w'akarere kose, ndetse banaganira ku buryo bukomeye cyane igihugu cy'Uburusiya kigiye guteramo inkunga igihugu cy'u Burundi mu bijyanye n'imirwano ndetse no kohereza abasirikare hano b'Uburusiya kugira abahe imyitozo igihugu cy'u Burundi. Ibi ngibi byatangajwe nyuma y'uko Evariste Ndayishimiye avuye mu mahanga muri Ethiopia ya Addis Abeba, ahari hateraniye abakuru b'ibihugu na za guverinoma bari kugirana ibiganiro ndetse bari gukora n'inama zigiye zitandukanye ku buryo Afurika yakwiteza imbere n'uburyo yazamuka, intambara ziharangwa ku buryo zarangira. Ibyo byose nibyo byari bikubiye muri iyi nama abakuru b'ibihugu bari kwigaho, ndetse bari kwiga no ku bibazo bigiye bitandukanye bijyanye n'ikirere ndetse byugarije na Afurika muri rusange yose. Rero kuva yava muri iyo nama hatangajwe ibintu bikomeye cyane hano mu gihugu cy'u Burundi, dore ko hakurikiyeho amakuru ari kuvuga ko Evariste Ndayishimiye ashobora kuba ari guhiga abatavuga rumwe n'ubutegetsi vuba na bwangu ndetse hasi hejuru, dore ko muri aya makuru agenda hatangazwamo Gen. Prime Niyongabo, murabizi ko ari urongoye igisirikare cy'u Burundi. Ibi ngibi rero bigakomeza n'ubundi guteza umwuka mubi hano mu gihugu cy'u Burundi ndetse no gukomeza gusubiza inyuma igihugu. Mu by'ukuri igihugu kiri mu busigane, kutumvikana n'ubundi murabyumva ko kitatera imbere. Rero ibi ngibi wenda ntakaciyeho, ibi ngibi birazana ikintu gikomeye hano mu gihugu cy'u Burundi. Intambara ndetse no kutumvikana biratuma abaturage n'ubundi bakomeza kujya ahabi mu by'ukuri. Rero ubwo igihugu cy'u Burundi tayari kigiye gukorana na Vladimir Putin, ibintu noneho byahinduye isura mw'abantu mu inshuti zacu, kuko Vladimir Putin n'ubundi nk'uko yabivuze guha intwaro zikomeye cyane, indege z'intambara iki gihugu cy'u Burundi, ndetse nubwo Vladimir Putin atatangajemo igihugu cya Kongo, ariko mu yandi magambo n'ubundi bari gushaka kuvuga igihugu cya Kongo, kubera ko ibi bikoresho n'ubundi Gen. Major Evariste Ndayishimiye aramutse abifashe mu maboko ye ni uguhita byerekeza mu gihugu cya Kongo, mu buseruko bw'iki gihugu, kubera ko yiyemeje n'ubundi gufatikanya na perezida w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi. Abangaba rero bakaba bakomeje guhangana n'umutwe wa M23 by'umwihariko, ariko hakaba hari n'ikindi kibazo bafite ku ruhande ngo bagomba gukemura nk'uko bari kugenda babitangaza, dore ko mu masaha yashize aribwo twanamenye yuko Antoine Felix Tshisekedi ari hano mu gihugu cy'u Burundi ari gukorana inama ikomeye cyane na nyir'icyubahiro Evariste Ndayishimiye kugira barebere hamwe uburyo muri ngo bakwikiza u Rwanda ndetse batera n'u Rwanda nk'uko byakomeje kugenda bivugwa hirya no hino. Ubu ngubu rero n'ayo makuru asohotse avuga ko Vladimir Putin yaba yishyize muri icyo kibazo, kandi Vladimir Putin akaba yibijeje ko bagomba guhumura rwose, igisubizo cy'intambara agifite kandi ngo azagikemura. Ariko ku yandi makuru ateye impungenge nuko Uburusiya nibwivanga muri iki kibazo cyo mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikivanga muri iki kibazo, kizahita kiba noneho ikibazo gikomeye cyane ndetse kibyare n'intambara, dore ko uruhande aba bagiyeho atari bo abandi bajyaho. Rero bakaba benshi bari kwibaza batese ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyo zigiye ku ruhande rumwe, leta y'u
y'Uburusiya itajya ku ruhande rumwe na Amerika kubera icyo ubu noneho byisanze ku ruhande rumwe. Murabizi ko ubu ngubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika tayari zamajije gushyigikira FARDC ndetse zamagana igihugu cy'u Rwanda, dore ko igihugu cy'u Rwanda cyakomeje gushinjwa ko gifasha umutwe wa M23 ndetse binavugwa yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamaganye ubufasha bwose igihugu cy'u Rwanda giha umutwe wa M23. Ubu ngubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ubundi zategetse umutwe wa M23 kuba basubira inyuma mu by'ukuri bakiyirukana hano mu museruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bitari byaba bibi. None rero benshi bari kwibaza bati ese ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigiye ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Uburusiya nabwo bukajya kuri uruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bimeze bite? Ibi ngibi nubwo Uburusiya buteruye buvuga ko bushyigikiye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko bwashyigikiye igihugu cy'u Burundi kuba ngo cyafasha abaturanyi mu kwivuna umwansi, ndetse igihugu cy'Uburusiya cyanemeje iby'aya makuru kinavuga ko ngo kigiye kohereza intwaro zikomeye cyane hano mu gihugu cy'u Burundi kugira ngo babashe kuba barinda igihugu cyabo, bakirinda bikomeye cyane. Ariko byaje no kumenyekana tugendeye ku makuru abasesenguzi mpuzamahanga mu bya politiki n'abakurikirana hafi iby'iyi mirwano bagaragaza ko Uburusiya n'ubundi nta muhwe bafitiye igihugu cy'u Burundi, ahubwo igihugu cy'u Burundi gifite diyama ikomeye cyane iba hano mu gihugu cy'u Burundi. Ubwo rero Uburusiya ngo bukaba ari cyo buje gushaka cyonyine. Iyo diyama iba hake ku isi ugereranyije, dore ko ikomeye cyane hano muri Afurika muri rusange. Rero bakaba bari kugaragaza ko Uburusiya nta zindi muhe ahubwo bafite ibyo baba bagamije hano mu museruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Intambara nyinshi ziri ku isi birazwi neza ko izi ntambara zirimo guhanganiramo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'Uburusiya, nk'uko bikomeza kugenda bitangazwa ndetse bigenda binagaragara, abamenyeshamakuru bacu baduha amakuru ndetse namwe ubwanyu mugenda mubyibonera hirya no hino. Rero bamwe bakagaragaza ko ibi bihugu ubwabyo biramutse bihuriye mu buseruko bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse bigahura no mu karere k'ibiyaga binini muri rusange, haba umuriro noneho ugiye kwaka abantu baba batazawukira. Vladimir Putin ibyo rwose nibikora, kubera ko Antoine Felix Tshisekedi n'ubundi yagaragarije uyu muperezida w'igihugu cy'Uburusiya kuva na kera na mbere yuko abantu bamubuza umutekano cyangwa se abamubuza umutekano ngo ari igihugu cy'u Rwanda, ngo kuko gitera inkunga umutwe wa M23. Ibi ngibi Antoine Felix Tshisekedi n'ubundi yareze igihugu cy'u Rwanda kuva kera cyane akirega hano mu Burusiya, akomeza kubivuga cyane. Rero benshi bakibaza bati ese Vladimir Putin aje gufasha igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se aje gufasha igihugu cy'u Burundi? Rero benshi bikomeje kubayobera cyane binabacanga, kubera ko bicanganye mu by'ukuri, kubera ko igihugu cy'Uburusiya kitigeze cyerura ngo kivuge niba kizafasha Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ahubwo ngo kikaba gifashe igihugu cy'u Burundi. Ariko turabizi twese ko igihugu cy'u Burundi n'ubundi gifatanyije na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyo rero ntibyaba bitunguranye mu buri ubufatanye bwabo, kuko bwahozeho kuva kera na kane. Rero hakaba hari kuvugwa ko hagiye kuba intambara ikomeye cyane hano mu karere k'ibiyaga bigari, kubera ko ibihugu bigiye bikomeye ku isi bikomeje kwivanga muri izi mvururu ziri mu museruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no kwivanga mu bibazo by'akabiyaga binini. Ibyo rero benshi bakaba bari kugaragaza ko ari ikibazo gikomeye cyane ndetse ari n'icyago kigiye kugwira akarere k'ibiyaga binini. Munyemerere twihuse cyane tujye ku makuru ari kuvugwa, amakuru akomeye cyane, dore ko Minisitiri w'Intebe Sama uko bikaba biri kwibazwa ese ni ukubera iki yaba yasezeye. Benshi bari kwibaza, gusezera si ikibazo, ndetse kuba umuntu yahakana cyangwa se akavuga ko atagikorana nawe mu miyoborere yawe mu butegetsi bwawe, ibyo byo si ikibazo, ahubwo hari kwibazwa byinshi bigiye bitandukanye. Bari kwibaza ese kuki yasezeye igihugu kiri muri ibi bibazo, ese ubwo ntiyatereranye igihugu? Byinshi bikomeje kwibazwa n'abatari bake bamaze kumenya iby'aya makuru. Amakuru tubazaniye rero ni amakuru akomeye cyane, biri kuvuga ko ubu ngubu
yarangije kwihuza n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu Sama Lukonde yagiyeho yabaye minisitiri w'intebe na 21, ubu biravugwa ko amazeho imyaka 3 ubwo yatsimburaga mugenzi we Sylvestre n'ubundi wari minisitiri w'intebe hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu myaka 3 hari kwibazwa wenda icyo yakoze. Mbere yuko tugaruka kuri ibi, tubanze turebe iby'aya makuru. Biravugwa ko rero uyu Lukonde n'ubundi ashobora kuba yasezeye bitewe n'ubwumvikane yajyanye n'umutwe wa M23 ndetse na leta y'u Burundi. Iyi leta y'u Burundi iyobowe na nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye ifite ukuboko kurekure hano mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bitewe n'uko ifiteyo ingabo ndetse inafiteyo ubundi bufasha buri guturuka mu bihugu bigiye bikomakomeye ku isi, harimo nk'igihugu cyamaze kumenyekana tayari, igihugu cy'Uburusiya kiyobowe na Vladimir Putin. Rero ngo ibi byaje bite, wenda kuri aya makuru munyemerere nayo tuyavugeho gake. Kuri iyi mikoranire umutwe wa M23 waba wungutse kuri uyu minisitiri w'intebe bibaye iyi nkuru ari impamo koko, dore ko iyi nkuru turacyayitoza neza turebe ko nese nimba asezeye agiye kujoininga umutwe wa M23 cyagiye mu bikorwa bye bya buri munsi, ibikorwa agiye afite hirya no hino. Ibi ngibi natwe tubiteze amaso, kandi icyo muzi ni kimwe nuko tutabagezaho amakuru tudagazeho 5 kuri 5. Amakuru tugenda tubaha ni amakuru yizewe aba yagizwemo uruhare n'abamenyesha amakuru bagiye batandukanye bakorera hirya no hino mu karere k'ibiyaga binini. Munyemerere twihuse cyane twerekere ahari kuvugwa imirwano, dore ko ku munsi w'ejo mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubundi Manyeso mu kibaya ndetse no ku musozi wa Muremure habaye imirwano ikomeye cyane. Iyi mirwano ikaba yarasize abasirikare ba FARDC, ubwo abari muri Wazalendo n'abari hehe hose bafatanyije na FARDC igisirikare cy'igihugu. Bikaba biri kuvugwa neza ko iyi mirwano n'ubundi yagize ingaruka ku basirikare ba Wazalendo ndetse n'abitwaje imitwe igiye abakomoka mu mitwe igiye itandukanye ibarizwa hariya mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane Mai Mai ndetse n'indi mitwe yitwaje intwaro nka Nyatura. Abangaba rero n'ubundi ngo nibo bahasize ubuzima bagera kuri 2 ku mirwano yahanganisha umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya leta FARDC. Ibi ngibi nubwo byabaye byasize ikintu gikomeye cyane, dore ko umutwe wa M23 n'ubundi byarangiye ubashubije inyuma. Umutwe wa M23 ubona mu mbaraga nshyashya mu by'ukuri ukomeza kugenda wiyerekana no mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Andi makuru tubafitiye nuko ubu ngubu babarizwa mu mutwe wa Wazalendo bafitanye ibibazo bikomeye cyane na Antoine Felix Tshisekedi, nyuma yo kubasezeranya ikintu gikomeye kubinjiza mu ngabo za leta arizo FARDC, bagahabwa insimbura ndetse bagahabwa n'ibindi byose bihabwa ingabo y'igihugu, ndetse bakavuga ko ubu FARDC nubwo ikomeje ngo kwiganza hano ku rugamba ari benshi ngo nta mumaro. Mu by'ukuri ukabona ko iyi FARDC ndetse na Wazalendo batari kumvikana neza bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye. Icya mbere, Wazalendo yashinje FARDC kutagira icyo ikora ku rugamba. Icya kabiri, ishinja Antoine Felix Tshisekedi ibyo yayemereye ntabyo yayihaye, ndetse ikindi cya kabiri ishinja SADC ndetse n'ingabo za FARDC nuko izi ngabo n'ubundi birangira zititabiriye urugamba nk'uko bikwiye, ndetse baranavuga ko impamvu bakomeje kugenda bagwa muri iyi mirwano ari uko aribo bari imbere. Mu by'ukuri dutegereje ikirakurikiraho muri iyi mirwano ikomeye cyane, ndetse no kuri uku kutumvikana. Gusa kuri uku kutumvikana kuragira ingaruka kuri Antoine Felix Tshisekedi uri mu bibazo bikomeye cyane, ubwo agize umwaku Wazalendo yahita imuvaho tayari umutwe wa M23 wahita ugera ku nsizi vuba na bwangu. Ndabashimiye cyane rero mwebwe twabanye muri aya makuru, dore ko nabashishikariza gufyonda sabone ku batarabikora. Manuka munsi y'iyi video uraca ubona ijambo sabone ndetse n'akazogera nyene na byose ufyonde ko hama tuje turabana mu makuru n'ibiganiro tubagezaho vya misi yose. Imana ikomeze ibane namwe ndetse yagure n'ibikorwa byanyu byose bya buri munsi. Ciao ciao.